Caan ṭha caan sunglawi a kan hmanter ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cun hika Pathian bia chimnak ah Bawipa thangṭhat biaknak ah ai hrawmmi zumtu nan dihlak te Bawipa nih nanmah le nan herh ning cio in thluachuah thar in pe ko hna seh. Hallelujah! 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 Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Tuzing caan ah kei zong a bia chim dingin caan ṭha ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei. Pathian cungah kaa lawm i cun hika ah caan a rak ka petu kan chat pastor cungah siseh cun ka rianṭuan hawi vialte le Khrihfabu vialte nan dihlak te cung zongah kai lawm ti kha lawmhnak bia van chim ta hmasa ka duhmi a si. Tuzing ah ka thinlung chung te ummi Pathian bia ruahṭi dingah ka duhmi cu Johan nih a ṭialmi thawngṭha dal thumnak caang khat in caang 20 le caang khatnak tiang kha si i kha zawn te khan a herhnak tete kan duhnak te kan van lak lai i Jesuh Khrih le Nikodemu bia an ruahnak hmang tein kan nunnak caah thazaang van lak dingah timhtuahnak ka rak ngei. Cucu ka thinlung chung te ah kan hnulei Bible ka rel lio ah a rak langmi a si caah khan tuzing ah hin van dirpi ka duhmi a si. I a tlangpi in van tar ka duhmi cu na thlarau a him lai maw? Asiloah na thlarau caah hnangamnak na ngei maw? Ti hi kan tlangtar van si seh law ti kha timhtuahnak ka rak ngeihmi si. Ka timhtuahnak cung tuah Bawipa nih thluachuah kan pek piak hram ko seh. Pathian sinah bawmhnak halnak thlacamnak ngei ta lai. A nungmi kan Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Atu lio kan caan caan chia kan ti lio zongah a ṭha tukmi caan na kan hmanter caah na min thangṭha ko seh. Bawipa tu chi tuzing tuchun caan ah kei na salpa zong na bia chim dingin timhtuahnak ka ngei. Hika na bia chim ding kai timhtuahmi vialte nangmah kut chung ka rak chanh. Thiang Thlarau nangmah tu nih chiti rak thuh law kei na salpa zong ka hmurka ka leidang Thiang Thlarau thianghlim nangmah nih chiti rak ka thuh ṭhan ko. Zeihmanh chim khawhnak a ngei lomi, fimthiamnak a ngei lomi ka si na hngalh. Sihmanhsehlaw na bia a nung i a ṭhawngmi, a thuk a sangmi, a sunglawimi na bia cu san a tlai lomi nunnak hmangin nangmah nih na sunparnak ding caah na rak phuan lai caah na min thangṭha ko seh. A thei ngaitu vialte hna caah nangmah sinin thlarau hnangamnak an co khawh nakhnga nangmah tu nih thluachuah kan pekpiak hram dingah kan nunnak le kan caan vialte le hi na bia na kut thiang chung chan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Hika ah kan chim dingmi kha a caang dihlak van rel awk ṭhat lai lo caah sau caah khan caang 16nak te lawng kha ka van rel ta lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Pathian nih thluachuah kan pekpiak ṭhan rih ko seh. Hika hin kan theih bantukin atu lio kan caan, kan boruak, kan dirhmun, kan sining chim hau lo kan theih dih si. Atu lio cu ral lak le rai lak ah lungkar maitenh bang in ai tenhmi kan si i rethei ngai in a cawlcangmi kan si. Ral lak in kan him khawhnak ding cah kan ti a phunphun in himnak kan kawl i a cheu nih cun khur te hna zong kan co. A cheu cu a himnak hmun ah kan tli kan zaam. Ramdang tiang zong kan phan i cucu zeicahdah a si ti ahcun kan him khawhnak ding caah himnak hmun kan kawlmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu kan ton cuahmahmi rai lak in kan him khawhnak ding caah kan ti i ngandamnak he ai pehtlaimi zulhphung an kan thanhmi vialte a si khawh chung zulh kan zuam hna. Lockdown kan ti, stay at home kan ti, Kutṭawl kan ti, hmurhuh kan ti, kan si khawh chung in kuthruk kan ti i ralring tein um kan zuam i innpa chakthlang hmanh kan i leng kai ngam ti lo. Pastor le Khrihfabu hmanh kan i leng kai ngam ti lo. Cucu zei ruangah dah si ti cun hi rai lak in kan him khawhnak ding cah tiah himnak kan kawl i damnak kan kawl i luatnak kan kawl i cuticun kan um hna i a phunphun in himnak, damnak, luatnak kan kawl. Cucu zei dah a si ti si ahcun hi kan taksa pum a himnak ding, kan taksa pum damnak a hmuhnak ding, kan taksa pum nih luatnak a hmuh khawhnak ding caah cu vialte cu kan kawlmi a si i a ṭha tuk kan kawl ding a si. Ngandamnak zongah kan him khawhnak ding caah ngandam zulhphung kha si khawh chungin kan zulh awk a si. Atu zongah worship hruaitu kan pastor Sia Khupi nih a rak kan thanh cang i kha zong kha Khrihfabu nih a si khawh chungin zulh kan zuam ding bakmi a si. I a ngai hi bantuk lakah hin ah Pathian um ko hei ti phungsan i Pathian kha hei rinh dih i khuazei maw Pathian ai bochan tuk ngai bantuk khin hei um i mah nih tuah awk pakhat mah tuah huam lo timi khi a phung si lo. Pathian bochan zong si lo. Kanmah nih ralrin awk a simi kha kan ralrin bak lai i asinain kha chungin Pathian kha kan bochan bak fawn lai. Kha chung himnak kan petu taktak cu Pathian a si ti kha kan bochan dingmi cu si ve. Kha cu vialte cu kan tuah dingmi le kan ralrin dingmi thil an rak si dih i rai lak le ral lak ah kan i tanh lio ah khan kha vialte kha zeitindah kan him khawh lai timi kha ralring te kan um lai. Kan hmaika ral na kah cuahmah lio ah khin Bawipa um ko tiah an rak vai peih si lo phung si lo. Cucaah kanmah nih ralrin awk a simi te kha kan ralrin awk kha kan rian a si. Le mah belte tu cu cu lakah cun kan taksa himnak he tiah kan kawl chuahmah lio ah hin kan thlarau hi teh a him hnga maw, kan thlarau hi teh zeidah lawh timi hi a ruah kan philh sual tawn rua tiah ka ruah. Cucu ka thinlung han fak pin ai tenhmi si tu lio ah cun. Le cucaah cu kan thlarau hi a himnak ding caah hin kan ṭuan ve maw, kan kawl ve maw, kan zuam ve maw? Ti hi biatak tein ruah awk a um caah hi thil hi tuzing caan ah ka van i dirpi mi a si. Le cucaah Dikonomu le Jesuh Khrih hi bia na ruahnak in thazaang van lak ding ka duhmi a si caah Nikodemu i a sining te van zoh ta sih law anih hi Farasi mi a si i Farasi mi minung thongruk lak ah ai tel ve mi pa a si. Cun pahnihnak ah zeidah ai tel ṭhan ti si ahcun Judah mi hna biaceihnak a sang bik a ngeimi, lungcheh i mithahnak tiang nawl a ngei khomi Sanhedrin timi phu minung 70 lakah ai telmi pakhat zong a si. Le a pathumnak ah Baibal cawnpiaktu saya ngan pakhat a si a ti. Cu hnu ah cun a palinak ah zei bantuk dah si ṭhan ti si ahcun Jerusalem i mirum timi an rak thim hna i top 3 ah ai telmi mirum pathum lakah ai telmi pa a si. Le cu nih a sining a langhter ngaingaimi cu mirfim, mirum, milianngan ngaingai a si ti kha fiang tein a langhter. Le cu mifim zong a si, cawnpiaktu ṭha pakhat zong a si i, mirum zong a si i, milianngan taktak a simi pa kha a si i, le asinain Jesuh Khrih chan lio ah a um vemi si caah Jesuh Khrih a sining kha a rak zoh lengmang tikah hin Jesuh Khrih ton a duh tuk nain a rak ton ngam lo caah a thli tein zan ah a rak tongmi pa a si. Le bia an ruahmi te kha van zoh ta sih law Jesuh sihna cu dah va kal i zeitindah va ti tiah cun Rabbi Rabbi ti cawnpiaktu saya ti va si ko cawnpiaktu saya nangmah cu Pathian sin a rami cawnpiaktu ṭha na si ti ka hngalh zeicah ti si ahcun e ti Pathian nih a umpi hna lo ahcun ahohmanh nih mah bantuk hmelchunhnak hi an tuah kho lai lo tiah a ti. Kha Jesuh Khrih nih cutin a van leh ti si ahcun biatak kan chimh te ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun ee ti vancung pennak a hmu kho lai lo ti. Nikodemu a khuaruahhar. Ziah a van leh ṭhanmi cu patling a si cangmi cu a nu pachung in lut riangmang cun zeitindah hrin cu si khawh ti lai? fiang thiam lo. Jesuh Khrih nih a chim duhmi kha makha rak si lo ai. Hika i hrin ṭhan a timi hi Bible hrilhfiahtu nih an hrilhfiah ning ahcun Greek biafang rat ning ahcun cu hrin ṭhan timi hi cunglei in tinak a si ti. Hallelujah. Minung taksa sinak tanglei thil a chimmi si lo. Cunglei in hrin ti kha chim duhnak a si ee ti. Le cucaah cun cu cunglei in ti kha a sullam si caah Nikodemo nih a fial thiam ti lo caah Zeitindah nutling patling si cangmi cu a nupa chung in lut riangmang cun hrin cu si khawh ti lai tiah a van ti tikah Jesuh nih a leh ṭhan, biatak kan chimh, biatak kan chimh. Ahohmanh ti le thlarau hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah a lut kho lai lo ti ṭhan. Le a ti le thlarau kong le pennak kong timi kha hrilhfiah kan timhmi si lo caah kha kong kha cu um ko seh law. Cu hnu ah Nikodemo nih cucu zeitindah a si khawh lai ti ṭhiamṭhiam ko. Zeitindah si khawh lai ti ṭhiamṭhiam. A hmasa deuh ah khan Jesuh Khrih nih thlitu kong hna in tahchunhnak van lakpiak. Thlitu cu a hrang ti na theih. Asinain khoika na rat khoika kal ti zong na thei lo. Cu bantuk minung cu hrin ṭhan timi cu an si ti hallelujah. Kha le a fiang thiam hlei lo caah cucu na si khawh lai ti ṭhiamṭhiam tikah Jesuh Khrih nih biatak te kan chim ee ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak cu a lut kho lai lo tiah a ti ṭhan tikah a si kho lai lo ti ṭhiamṭhiam ko. Zeitin dah si khawh lai a ti ṭhiamṭhiam. Le Jesuh Khrih nih a van cawnpiak i Moses dar rul kong te hna kha van cawnpiak. Le cu Moses dar rul an tarmi a zohmi vialte nih damnak an hmuhnak kong te hna a van cawnpiak i a van lakpiak i Biakam Hlun chung ta khan cu hnu ah cun mi fapa hi thlai a si lai timi kha van cawnpiak ṭhan. I atu kan van relmi Bible caang tiang kha a van chim i a tanglei tiang ah khan ceunak kong tiang in a van cawnpiak van cawnpiak tikah Nikodemu nih hin a leh ṭhannak bia a lang ti lo. Jesuh Khrih bia in a dong. Kha cucu bia an ruah ning a si. A si ahcun cu bia an ruah ning si caah cu Nikodemo i a nunnak hmang in cawn awk thil pali te van chim ta sih law a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu Nikodemu cu mifim, mirum, mithiam, milianngan a si ko nain cu a fimnak, a rumnak le a lianngannak nih khan hnangamnak a pe kho lo ti hi a lang. A hna rak ngam lo. A taksa caah mitling a si, miza a si. Sihmanhsehlaw cu nih cun a thlarau nunnak caah hnangamnak a rak pet lo caah a thlarau te kha ti rak hal ti a fiang. Bawipa nih thangṭhat ko seh. A thlarau te ti a hal. Le cucaah ni ni ah hin vawlei cung kan sinak, kan rum kan lianngannak le kan fim kan thiamnak nih hin hnangamnak a kan pe kho lo. Lawmhnak a kan pe kho lo. Daihnak a kan pe kho lo. Kan thlarau caah lawmhnak tling a phur kho lo. Cucaah cun dakaw ni ni ah hin taksa lei ah kan tlamtling ko rua kan rak ti lio ah chunglei in halmi kan rak ngei peng i zeidak a bau ko kan rak ti lengmang mi. Jesuh Khrih zong nih mipa pakhat sinah pakhat te na bau a rak timi kha ni ni kan rak bau peng tawn cu. Le cucaah cun ni ni pakhat te kan bau. Taksa ah kan tlamtling ko lai, eliding kong kan tlamtling ko lai, hnipuan fan kong kan tlamtling ko lai. Harsatnak kan ngei lem lai lo, fimnak kan ngei ko lai, reng ṭha zong kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw kan thlarau ca khan khan nih khan hnangamnak kan pe taktak tawn lo caah khan khate kha kan rak bau lengmang mi a si. Phungchimtu pahnih kha van zoh hmanh a si. Solomon siangpahrang pa Fimnak, rumnak ah Pathian nih a za bak i a pekmi, amah nak i a fim le rummi an um ti lai lo tiah Baibal nih kan cawnpiakmi pa si. Kha pa nih khan e, zeidah tuah? Nomnak a kawl vawlei ah. Nomnak a kawl i dum ṭha, dum dawhdawh kha ai ser, kai ser hna ti. Cun a zohkhenhtu dingah sinum tampi ka ngeih hna a ti. Saṭil run tampi kai chiah hna, sui le ngun tampi ka ngei hna a ti. Cun zeidah ai chiah rih? Hlasatu ai chiah, music group ai chiah. A duhmi thil hi zeite hmanh vawlei thil ah a tlolhmi um lo. Kannih cu kan tuah khawhmi um lo i anih cu a tlolh khawhmi um lo. Cutin kan i dang. Cucu zeipaoh kha a tlamtling dih, a ngeih dih he. Mah vialte kha zeihmanh bau lo tein kai chiah dih ko hna a ti. Sinain cu Solomon nih cun a donghnak ah a phi van chuahmi cu asinain e mah vialte hi pakpalawng lawngte pakpalawng lawngte an si. Santlai lo lawngte an si a ti. A van timi cu mi nih a nun chung a tuah khawhmi cu ei i din i i nuamh si ko ti. Cucu a tuah khawhmi si i nuamhpi ko seh. Cu thil zong cu ti Bawipa sinin a rami an si e. Cu Bawipa sin a rami thil tu ah khan a ei i a din i ai lawmhpi lawng kha a rian a tuah khawhmi a si. Cucaah cun a langhtermi cu kha vawlei i a tuah khawhmi dum dawhdawh ai sermi sinum ṭhaṭha a ngeihmi hna le suilungun chawlava tampi a ngeihmi vialte hna hlasatu music group ai chiahmi vialte hna kha Bawipa ai tel lo ahcun Pathian he lo cun a caah zeihmanh santlai lo thil an rak si. Pakpalawng lawngte an rak si ti kha Solomon nih fiang tein a rak chim. Le cucaah nihin ni ah hin minung kan sinak in kan fimnak nih Bawipa hi a hngal kho taktak lo. Minung kan thiamnak nih Bawipa hi a hngal kho taktak lo. Minung kan rang nih Bawipa hi a hngal kho taktak lo. Kan chawva nih Bawipa sinah a kan hruai kho lo. Kan chawva nih hnangamnak a kan pe kho lo. Kan sinak nih hnangamnak a kan pe kho lo. Hnangamnak tling a ngeitu cu kan Bawipa kan Pathian lawnglawng a si. A min thiang thangṭha ko seh. Hika Khrihfabu i ka rak luhka te ah area evangelist ka rak um lio si i dawngkhat hna nih thlacamnak an rak tuah i Reverend Thang Bik kha thawngṭha a rak chim. Keimah chairman rak ka ṭuanter. Minung kho mirum an rak si. Thlacam an rak cah. Thlacam an rak cah i thlacam a cahtu an nu bik nih a chimmi bia ka rak ngei i cu nih cun ka thinlung ah fak piin rak rak ṭuan i cu bia a chim cuahmah lio ah cun hla ka ṭial ka ṭial i Samuel Hrat Hmung aw ka rak tuahter i ni na ka sak lai ka ti ka philh. Ka sak te lai ti ka philh i computer cu ka chiahmi um rua ka ti ka kawl ka hmu ti lo. Ninza kan computer kha a thar an rak thlen i data vialte ka hmu ti lo i a tlau dih cang i i zumtu hna kan i lawmhnak hi vawlei ah si lo, Jesuh Khrih lawnglawng ah si. Hallelujah. Hnangamnak tling a ngeitu cu Jesuh Khrih lawnglawng cu si. Le hi vawlei cungah hin hnangamnak um lo zia kha cu lio zong ah cun fakpi ka thinlung ah hin bia rak chimmi. Le cucaah cun cu vawlei cungah hin hnangamnak le lawmhnak a um lo. Reverend Dr. Mang Hi a si ko rua tiah ka ruah. Midang hman si sual hnga tak maw? Cu hmanh cu khuathar i Carson Baptist Church i crusade a rak tuah lio a si rua tiah ka ruah, a rak sau tuk cang. Keimah ka pianthar hlan a rak si. Mah i crusade rak tuah lio ah a rak chimmi bia. Mah lio ah cun ka va pummi kha si lo. Nungak kan leng lai kan rak ti i kan len dingmi nungak kha aa pum an rak ti zan ah si. Biakinn chungah cun crusade tuahnak cun a um hnga maw ti kan rak bi in leng in kan rak kawl i mah lio cu rak chimmi bia ka rak theihmi si, ka philh kho lo. Vawlei cungah tathe bik bik timi minung pahra an um i mah i an fapa le cun si ti. Mah hna nih cun vawlei ah hin nuamhnak kan kawl lai an ti ti. Hnangamnak kan kawl lai an ti ti. An vak lengmang i mirum an si caah an duhnak hmun paoh an phan. Khoika paoh an kal kho ti. Ramkip an kal. Night club an kal, hika hi nuamhnak cu taktak timi cu si ko lai an ti an kal. An nuam tuk asinain a thaizing phan i a lo ṭhan, zeihmanh si lo. Vawlei cung i nuamhnak timi hmun kip ah khan an kal i daihnak, hnangamnak, lawmhnak timi cu an kawl ti. An kawl lengmang, hika kan hmuh cang an ti, a thaizing a lo ṭhan. Hika si ko lai an ti, a thaizing a lo ṭhan. Khoika hmanh an hmu ti lo i an lung a dong cang ti. Cu an lung a dongh hnu lei ah cun voikhat cu ti Khrihfami hna innchia te pakhat chungah Pathian an thangṭhat i an i pum i mi tlawmte an si ti. Mah hna cu an hmuh hna i ziah vawlei cungah mah tluk i hawi dang nuamh kan ceng kan ti, lawmhnak kan kawl kan ti lio ah hi innchia te chungah mi tlawmte si an tuah ve hnga, ve bih ve tuah hna si an rak ti e ti. An rak bih hna i cu lio ah cun an pastor pa nih thawngṭha rak chim i Jesuh Khrih dawtnak kong rak chim lio si ti. Ziah zei bia dah si ti an van ngaih i cuka hmun ahcun an pasarih tein Pathian dawtnak an thei ti. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk. Le tetten khaan i an chimmi cu kannih hi mirum fa kan si. Vawlei cungah hin zeidah khoika dah nomhnak um lawmhnak um ti kan kawl lengmang i khoika hmanh ah kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw atu cu hika inn chiami te chungah kan hmuh cang en ti ti. Bawi tiang thangṭha ko seh. Cucu Jesuh Khrih a umnak a si caah a si. Kha cu nih langhtermi cu vawlei cung thil ah hin hnangamnak um lo i hnangamnak tling taktak ngeimi cu kan Bawipa Jesuh lawnglawng a si. Le cucaah cun nihin ni ah hin atu kan ton cuahmah mi thil harsatnak caan kan timi lio lungrethei kan um cuahmah lio a caan ahcun thawngpang theih zong hi huam a si lo. Zawtnak kong le raltuknak kong le thihlohnak kong lawng te thei si. Hi bantuk caan lio ah hin a ngaingai ti ahcun himnak kan taksa ca kan kawl lio ah kan thlarau himnak hi kan kawl maw? Kan thlarau him taktak hnga maw timi hi i check caan a cu cang. Cucu kan i check thiam khawhnak ding caah le kan kawl thiam khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kha a pahnihnak kan van kal lai kan bia sau tuk sual lai caah. Nikodemu cu upa pakhat a sinak a dirhmun ruangah le pawngkam mi a ṭih hna caah khan Jesuh kha zapi lakah lang hnga nih a tong ngam lomi si. Caah zan ah a thli tein a va ton ee. Kha hika hmun tein tlawmpal te kan hun kan cawng ta lai. Zan timi hi Bible nih kan cawnpiak bantukin zan cu mi nih sualnak an tuah lio caan si ti. Mi nih zun rit cu zan caan pei si cu ti. Ṭhatlonak an tuah cu zan caan a si. Cucaah kannih cu chun mi kan si caah aukhuang cercur um hlah sih, lungfim tein um a si. Chun ceumi bantuk um a si timi kha Bible nih kan cawnpiakmi a si. Le phundang in nihin ah kan tonmi caan hi kan zan caan a si ti khawh a si. Kei cu atu lio hi Jesuh Khrih he pehtlaihnak ding cah caan ṭha bik si ka ti. Caan chia kan ti lemang mi hi. Atu tluk caan ṭha um lo. Tlawmpal ah cun caan van ṭha seh law, ral van dai seh, rai, rai vialte van dai dih seh law, van thiang dih seh law. Nom kan ceng ṭhan lai i picnic kan kal kan ti le Pathian min kan put lai i zu kan ding lai. Nu le pa he duh tawk kan kan tlong leng ṭhan lai. Sualnak lakah kan bawl cam ṭhan lai. Hi ko hi ruah han dawh ṭih a nun cu. Cunak chan tu lio te hin innchung te chungkhar tling tein Pathian mit hmai kawl i Pathian thangṭhat i Bawipa sinah thlacam i amah he pehtlaih hi zeitluk in hme caan ṭha a si. Caan ṭhat lio ah khan aw chungkhar kan tling kho lo kha. Bawipa nih pei kan funtom le tu chungkhar ah tling tein le hi zan caan kan timi ah hin Bawipa mithmai kawl caan a hmang hna sih. Nikodemu bantukin Bawipa fuh caan ah hmang hna sih. Bawipa panh caan ah hmang hna sih. Cucaah ni ni ah hin mi cheukhat cu kanmah kan fimnak, kan thiamnak le mirum kan sinak, mingan kan sinak, bawi kan sinak ruangah Bawipa thangṭhat le Bawipa biak i zapi lak i cawlcangh hna hi kan ṭih khawh men, kan teihkha te hna kan ṭhin khawh men. Zein ti kha a um lomi teihkha an timi kha mu. A um lomi teihkha te hna kan ṭhing tawn cu. Sihmanhsehlaw mi lak in na cawlcangh ngam lo zongah Nikodemu bantuk khan nangmah tein innchung te thli tein Bawipa kha fuh law Bawipa nih an ton ko lai. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Biakinn chung theng si lo pi Jesuh tonnak hi. Biakinn chung theng ah khan mi an piang thar lo. Ram an veih pah zong an piang thar tawn. Khual an tlawn pah hna an piang thar ko. Jesuh he tonnak hi biakinn chung theng ah si lo. Zapi he hmunkhat i crusade tuah caan theng ah si lo. Camping tuah theng ah si lo. Nangmah tein Bawipa na pehtlaihnak hmun ah khan Bawipa an ton lai i Thiang Thlarau an toih lai i cuka hmun ah cun khuaruahhar in Bawipa nih nunnak an pek ko lai. Cucaah tu lio zan caan kan timi ah hin aw Zapi lak i kan cawlcangh khawh lo lio ah hin Bawipa he zeitluk na ton lai zeitluk bia na ruah lai timi tu hi kan nunnak nih seh chih si law innchung tein kanmah tein a thli tein Bawipa pehtlai hna sih. A sunglawi tuk. A hrin ṭhan lomi ca zongah ninni hi hrin ṭhannak lam kan kawl ni siseh, thlarau hnangamnak daihnak kan hmuhnak ni siseh, cu caan ah cun hmang hna sih law, kawl thiam hna sih law, hi caan hi hman thiam hna sih. Cucaah cu pei Efesa kan cawnpiakmi kha atu kan nikhua caan chia si caah na hmuhmi caan ṭha kha ṭha tein hman i zuam a kan timi kha atu lio caan kan hman awk si cu. Atu lio bantuk te hna pum a sapat lo ti na zalong ngai hna in hnangam ngai hna kan um sual hnga maw? A hrin ṭhanmi ca zongah atu lio hi dakaw Bawipa mithmai kawlnak caan a ṭha tuk hi ei. Kannih pastor te hna la bang camu thla kan cam lai kan van ti lio zongah khin phone rak kan chawnh thul cu cun rak ra u law kan ti, thla kan cam piak u law kan ti, home visit va hau kan ti, zungkai hau kan ti, a phunphun in. Atu lio han cu inn cam zong va ngam si ti lo i khat lei ah cun kanmah pumpak ca cu Pathian mithmai kawlnak caan ah a rem ngaingai. Kan hman thiam ahcun, kan hman thiam lo cun zalong ngai kan um ko lai i dih ko lai. Atu hi zalong tein caan hman caan si lo. Bawipa he kep awkomh caan si. Bawipa he pehtlaih caan si. Kei zong atu lockdown chung hin Bawipa nih nun tam tuk a ka cawnpiak. He ka cawng cuahmah. Bible ca ka rel, thla ka cam i Bawipa nih hin a ka cawnpiak thluahmah i atu i Dr. Van Ram Uk te, Evan Ngun Chum te pawl an chim i vancung pennak an ti lengmang mi kan nih AG nih cun Khrihfa nun tiah ka cawnpiak mi kha mah nun hi Bawipa nih a ka cawnpiak thluahmah. Zumtu nih kan herhmi ngaihthiam nun ṭhawnnak te hna kan herh cu. In khawhnak ṭhawnnak te hna kan herh cu. Lungsaunak ṭhawnnak te hna kan herh cu. Kan herhmi thil, kan kalpi dingmi thil hi zumtu a tam tuk he. Hi vialte tu lio ah hin nun cawn caan a si. Bawi min thang ṭha ko seh. Bawipa nih a cawnpiak cuahmah. Ahodah ka ngaihthiam khawh lo mi um maw ti hi ka kawl tu hi. Ngaihthiam kaa zuam. An thinlung an an cungah hin ka lung a hniarmi cenet lo na ka ngeihmi a um maw? Bawipa ka ngaihthiam hna lai tiah ka kawl. An in kan inn chung zong cu ka cawnpiak hna. Cucu ka ti tik tikah ka tling ka ti lo. Ka kawl cuahmah, ka cawn cuahmah. Cucu Bawipa nih kan hruai lai. Bible ca ka rel, lockdown chungah tla ka rel i tu hi Peter cakuat ka phan. Cu chung Bible ca ka rel deuhdeuh i ka rak theih lo ning hi a tam chin lengmang. Ka theih lomi tam chin. Ka fian lomi a tam chin lengmang. Kan rak hngalh rua kan rak timi kha kan rak hngalhmi a tlawm tuk ca dawh rak si cu. Bible cawnpiaknak te hna kan van tuah i nan lung fiang lomi hal u an tiah khin pakhat man fian lo cang hal awk an thei lo. A fiang mi tu nih khan hal awk an thei. Mah bantuk ka si. Kan rel deuhdeuh kan rel deuhdeuh ah khin kan hngalh lonak hi a tam chin lengmang kan fiang eh. Cucaah cun atu lio caan han aw dawtmi zumtu nu le pa hna, ka rianṭuan hawi zong si ah, zumtu vialte hna, hika i thawngṭha ngaimi vialte hna, atu lio caan hi nun cawnnak caan a ṭha tuk ee, cawng hna si. Hallelujah. Cucu Bawipa nih kan duhpiakmi a si. Le cucaah Nikodemu cu a sining nih khan zapi lak i Jesuh ton kha ngamhter hlah hmanh sehlaw zan ah Bawipa Jesuh a va ton ni Jesuh he tlamtling tein bia na ruah dakaw. Nang le kei zong atu lio hi kan nih kan cah zan caan a si kho ko. Hi zan caan kan timi ah hin Bawipa tonnak caan a hmang si law, Bawipa biaruahnak caan a hmang si law, thlarau hnangamnak a ngei rih lomi nih thlarau hnangamnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa fuh si. Cu thlarau hnangamnak ngei ciami zong nih khan nun cawng a si law, Bawipa bia ruah a si law, fuh si law, Bawipa he pehtlaihnak ngei si law, cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. A pathumnak ah Nikodemu nih Jesuh Khrih a zoh i a fian ning zeidah si ti ahcun Pathian thlahmi cawnpiaktu saya tiah a ruah. Cawnpiaktu profet pakhat tiah a ruah. Cu nih a van fiantermi cu mikhamhtu Messiah a si ti a fiang lo. Nihin ah hin Jesuh Khrih hi nihin ah Khrihfa ka si ai te komi tampi nih hin Jesuh hi ka thlarau khamtu, mi khamtu Messiah ti i i fiang loin kan harnak caan i bawmh awk men hna hi kan i fiang. Punghman i thla va cam hnawh ding le thangṭhatnak bia an va kal i pumhnak i va tuah hnawh i mah kha hei ti hnawh ding menmen hna kan i fiang. Kan thlarau nunnak khamtu taktak Messiah a si ti hi kan i fiang ai fiang lomi tampi kan um. Khrihfa cu kan si fawn. A cheukhat cu piangthar bantuk tein umter riangmang i pianthar fawn ṭung lo. Mah le mah i hlen bak si. Na hrin ṭhan lo cu ka hrin ṭhan lo te ko law. Zapi lak in na ti ngam lo zongah khan Bawipa kha chimh. A ngaingai ti ahcun ni kan ram ah hin kan taksa himnak le damnak nak ca cun kan thlarau himnak hi Bawipa nih sei un sa deuh mi si. Cucu Bawipa nih kan duhpiak mi si. Kan fimnak le kan rumnak te hna hi Jesuh he tonnak ning ah dawnkhantu hna a cang kho. Cu ruangah kan minung sinak le fimnak le thiamnak le kan reng le kan sining nih hin Bawipa nih kan pekmi thlarau hnangamnak a co kho lo i a kan fianter khawh lo caah Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. Bawi min thangṭha ko seh. Cu Thiang Thlarau bawmhnak kan herh caah Thiang Thlarau kha sawm law Bawipa tiah au law Bawipa nih cun an fianter ko lai. Cucaah cun pei Johan paruk 63 ah khan nunnak petu cu Pathian Thlarau a si. Minung ṭhawnnak cu zeihmanh a ṭhahnem lo ee a ti. Rom pariat hlei ngan 16 zongah khan Pathian nih a kan pekmi thlarau cu ther lengmang le phang lengmang i kan rak nun ning i a kan nunter ṭhantu ding a si lo ti. Pathian fa ah a kan sertu ding tu kha a si. Cucaah cu Pathian nih a kan pekmi thlarau cu le kan thlarau kha hmunkhat ah an van i fon i ti. Pathian fa kan si kha tetten khan. Hallelujah. Bawi mi thangṭha ko seh. Kha o hlei nga zawn te khan cu thlarau nih cun ka pa ka pa tiah a ka au e. Ni ka pa tiah kan auter khawhnak cu cu thlarau cu si. Cucaah cun cucu ni ni ah hin kan taksa sinak nih a fian khawh lomi thil ah Jesuh Khrih hi mikhamtu Messiah si tiin na cohlan khawh rih lo sual a si ahcun cu bawmtu Thiang Thlarau cu sawm law amah nih cun na thinlung chungah khan fa si hngalhnak an pek lai i Thiang Thlarau cu an pek lai i cu nih cun thlarau daihnak hnangamnak an pek lai. Bawi mi tiah thangṭha ko seh. Kha kan bia sau tuk caah ka van len lai. A palinak ahcun Nikodemu cu a cunglei bia na ruahmi vialte kan rak chimmi ah khan a fiang bak lo i asinain Jesuh Khrih nih a van cawnpiak tikah ka chim cang bantukin Nikodemu nih a leh ṭhannak bia a lang ti lo i Jesuh bia in a dong. Le a palinak ah atu a van lak ka duhmi cu Johan 7 50 le 51 kan van zoh si ahcun Nikodemu cu Jesuh Khrih lei ṭang in a rak dirtu pa ai cang. Bawipa nih thangṭha ko seh. Kha Farasi mi pakhat si kan ti cang. Cawnpiaktu pakhat a si kan ti cang. Mah kha na cang si ti ahcun Jesuh Khrih kha Farasi mi pawl nih tlaih an duh caah zapi hngan i va tlaih kha an ngamh fawn lo i biakinn vengtu palik kha a thli tein an fial hna i nan va tlaih lai tiah an fial hna. Sinain mah hna pawl nih khan Jesuh cawnpiak dah caan va ngei i an tlai duh lo. Bawipa nih thangṭha ko seh. A sunglawi taktak ka ti mah hi. An tlai duh lo. An va kal i Farasi pawl nih ziah nan rak tlaih ne lo an ti hna. Ah, mah bantuk pa cawnpiak kha cu a theih zong kan thei bal lo. Kan khuaruahhar an ti men ko. Zeiruangah a cawnpiaknak an theihnak nih khan an khuaruahharter tuk cang tlaih duhnak thinlung a pe ti hna lo. Mah hna kha ka thinlung ah ka hei zumh. Bible nih a ṭial lo. Hrilhfiah zong ka hmuhmi si lo. Jesuh cawnpiaknak kha an cohlan bak lai tiah ka zumh. An cohlan ca ruang si lai ti ka zumh. An tlai duh lo. Khat ah nan mah zong pen hlen ve cang hna hi. An ti hna an sik hna. Mi zapi tham kha cu Moses cawnpiaknak, phungbia cawnpiaknak pakhat hmanh a hngal lomi pen si cu. Mah ruangah cun pei Pathian nih chiat a serh hna cu an ti. Jesuh bia ngaimi kha chiatserhmi an ruah hna. Cucaah chiatserhmi hna an si. Khoi kanmah lakah aho tal a kan hlen khawh mi um maw? An hei ti cu mu. An fim khawh ning. Mah lio ah khan aw Nikodemu cu Jesuh lei ṭang rak dir. Bawipa thiang thangṭha ko seh. Ahohmanh kan phung ah tette pen khat pahnih timi pahnih tal um lo ahcun tlaihnak nawl kan ngei lo tiah Jesuh lei ṭang in bia a rak chimtu pa ai cang. Hallelujah. Kha cun pahnihnak ah zeidah tiah cu amah nih ka mu nun ah khan John 19 39 kha zoh ṭhan si ahcun Joseph timi pa nih Jesuh Khrih ruak kha a rak lak. Lak ding a hal hna i Jesuh ruak lak i a kal lio ah khan Nikodemu cu zihmui aa put ve. Mura zihmui le aloi timi cawhmi zihmui kha pawng zakhat aa put i Jesuh ruak vuinak ah khan ai tel vemi pa si. Le mura zihmui hi mithi mi hna ca hmanmi si i vei nih mifim pathum hna nih laksawng an rak pekmi zong khan mura zihmui ai tel i cu nih a langhtermi cu misual mi hna caah a nunnak pek in kan ca i a thih lainak langhternak a rak si. Le cucu a tak in Jesuh Khrih cungah a rak tlung i cu bantukin a van thi i tik zongah khan a tak in Nikodemu hmang in mura zihmui in toih in a ruak kha vui rak si. Le cucaah ka van langhter duhmi cu Nikodemu cu a chet palinak van langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih lei tangah a rak dir i a ruak vuitu a rak cang. Cucu phundang chim si ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak a rak cohlan i nini kan holh kan chim si ahcun a hrin ṭhan ti khawh si. Bawi min thang ṭha ko seh. Le cucaah nihin ah hin hi tluk in a fimmi cawnpiaktu ṭha a simi le Farasi bu chung ai tel khomi cun Sanhedrin zong ai tel khomi milian ngan a simi Nikodemu hmanh nih hrin ṭhan a herh i a hrin ṭhan a si ahcun nangmah le keimah chinchin nih cun hrin ṭhan kan herh chinchin. Le cucaah nihin ah cu hrin ṭhannak taktak thlarau hnangamnak taktak timi cu kan herh tukmi a si caah nihin ah na taksa himnak lawng na kawl sual maw? Na thlarau hi a him lai maw? Donghnak tlang ka van kawm lai. Kan bia sau cang ai. Nihin kan tonmi rai le ral lakah khua kan sa i thihnak he hin kan i neih khun rua tiah kan ruah lio caan a si. Zeitik paoh han thihnak cu kan i neih ko asinain atu lio hi thihnak he kan i neih khun rua tiah kan i ruah lio caan a si i cu thihnak he kan i neih khun lio caan a si i atu zongah kan naupa nih hla van sak i ka duh tuk. Atu kan tonmi coronavirus ruangah minung tam tuk an liam cang. An thlarau khuidah panh lai? Nini ah rai ruangah na nunnak liam sehlaw na thlarau khuidah panh lai? Ral ruangah na nunnak liam sehlaw na thlarau khoika dah panh lai? Rai si lo zongah ral a si lo zongah nini ah hin a nunnak a liam kho colhmi minung dirhmun kan si. Kan nunnak liam sehlaw na thlarau caah tu hi hnangamnak na ngei taktak maw? Na taksa himnak lawng maw na kawl? Na thlarau himnak teh na kawl maw? Na thlarau nih hin himnak taktak a hmu maw? Hell chungin luat a si maw? Hell chungin a him taktak maw? Timi hi kan nunnak va na check sih law cu na thlarau himnak na co rih lo si ahcun vawleicung pumpi hi Jesuh nih kan cawnpiak bantukin Matthai 16 26 ah khan hi vawlei hi a pumpi in mi pakhat nih co dih hmanh ko hmanh sehlaw a thlarau nunnak a sungh cungah cun zei ca dah a ṭhathnem? Kha nunnak kha hi thil nih hin a cawk kho lai maw? A cawk kho lai lo e ti. Cucaah cun kan taksa caah himnak kan kawl, damnak kan kawl cuahmah lio ah hin na thlarau himnak caah kawl na philh sual maw? Na philh sual si ahcun nin ni hi na caah na thlarau himnak na hmuh khawhnak ding caah a ṭha bikmi caan a si i hi caan ah na thlarau himnak rak kawl law na thlarau caah damnak rak kawl law na thlarau caah luatnak rak kawl. Na thlarau a him lai maw? Na thlarau caah hnangamnak na ngei maw? Ti hi biahalnak he ka bia van donghter ka duh. Kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. A si ahcun Pathian ṭihzah bu tein kan dir lai i line chung i rak ngaimi kan si zongah na um hmun tein na rak dir khawh si ahcun Jesuh min kan sawm. Kan zapi te van dir ta hna sih. Atu Pathian bia kan theih bantuk in Pathian nih kan duhpiak bikmi cu kan thlarau himnak ding a si. Cu hnu ah cun kan taksa himnak ding le luatnak ding le vawlei kan thluachuah zong hi Bawipa kut ah um ko caah Bawipa nih kan pek ko lai. Cucaah nin ni ah hin na thlarau him lai maw? Na thlarau ca hnangamnak na ngei maw? Cu thlarau himnak hnangamnak a ngei cangmi nih lawmhnak bia chimnak le a tami chun caan chungah nun cawng in Bawipa sawmnak ngei hna sih law cu thlarau daihnak hnangamnak a ngei rih lomi na si si ahcun ni nih Bawipa au law Bawipa bawmhnak hal law Bawipa nangmah sin a thlarami khamh lawmhnak hnangamnak cu rak ka pe ve ko na thiang thlarau kha rak ka pe ve ko Bawipa tiah Bawipa sinah thlacamnak van ngei hna sih ti ka duh ko. Cuticun Bawipa sunparnak voi thum kan pek hnu ah thlacamnak kan ngei te lai i cuticun ka lawm Jesuh tiin Bawipa sunparnak kan pek lai. Keimah nih donghnak thluachuah peknak caan ka rak donghter te lai. Bawipa sunparnak voi thum pen pum apnak thlacamnak ngei hna sih. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa nungmi Pathian, na min thangṭha ko seh, na min sunglawi chin ko seh. Maw Bawipa, ka nunnak a ngeitu nangmah na si. Ka pa, atu caan ah hin kei na salpa na bia ka chimnak ah na thiang thlarau thiang na ka umpi caan min thangṭha ko seh. Ni nih Bawipa Pathian kan ram kan dirhmun kan sining nih Bawipa kan ton cuahmah mi thil ah maw Bawipa aw kan taksa caah damnak le himnak luatnak kan kawl i a phunphun in kan cawl kan cang i kan ṭuan cuahmah lio ah hin kan thlarau a him maw, kan thlarau a dam maw, kan thlarau caah luatnak kan hmu maw ti hi Bawipa Pathian tu zing caan ah kei na salpa nih Bawipa ka ti khawh tawk tein Bawipa na bia ka chim tikah hin Bawipa Pathian aw keimah minung sinak ka chim khawhmi cu hi vial lawng a si. Cucaah cun Bawipa Pathian tu caan ah hin na thawngṭha theitu vialte hna nunnak ah hin nangmah dawtnak a thei rih lomi, hrinṭhan a co rih lomi, thlarau hnangamnak a co rih lomi na um si ahcun an thinlung chungah Thiang Thlarau nangmah tu nih bia chim law, nangmah tu nih rian ṭuan law, na Thiang Thlarau thiang nunnak tawng hna law, nangmah sin a rami thlarau hnangamnak, Bawipa lawmhnak hnangamnak, khamh hnangamnak taktak an co khawhnak ding caah Bawipa Jesuh min thluachuah ka pek hna a si. An cungah Jesuh min thluachuah tlung ko seh. Cu hnangamnak a cingco cangmi zong nih Bawipa nifate kan nunnak ah nangmah he pehtlai in Bawipa thlarau nun ṭhan khawhnak le nun cawnnak kan ngeih i Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak kan co chinchinnak ding caah cang hram ko seh law Bawipa nangmah tu nih kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzing caan Bawipa hi na thawngṭha theimi vialte cungah anmah le an zawn le anmah le cawn cung cio i an herh ning cio bantukin cu nangmah sinah rami Thiang Thlarau lawmhnak hnangamnak le na Thiang Thlarau ṭhawnnak cu Jesuh Khrih min in an cung a tlung ko seh. Bawipa Jesuh Khrih min cu thluachuah cu ka kuat dih hna seh. Bawipa nangmah sunparnak ding ca si ko seh. Kan lawm tuk sunparnak vialte nangmah kut thiang chung kan in pek. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian.